Felly, dangoswch eich cymeradwriaeth yna. Diolch yn fawr I chi am tri sydd yn ein dosbarth 296 wrth iddynt ffeit o amgylch y cyrff unwaith eto. Mae'n llyged ni'n cael ei denu I ganol y prif gylch ar hyn o bryd achos mae'r brif Pencampwriaeth. Mae'r llyged ni'n cael ei ddenu I ganol y prif gylch. Mae Pencampwriaeth yn cael ei chynnal ar hyn o bryd. Pencampwriaeth Ifanc, yr Rhanfrid, a mae yna ganlyniad gyda ni yn barod. Y wobr gynta. A mynd I Trindod Celtic Lord fyna, yn eiddo I Liz Hampson. A Mrs Laura Ferris o Frydfa Rothdale yng Ngwent yn beirniadu yr adran yma. A fi'n credu yn cael y cil wobr. Mae dyn ni Becla Mamwra, fi'n credu. Ia, yn iawn, Becla Mamwra wedi cael y cil wobr wedyn fyna, gyda Rebecca Lamb sydd wedi bridio y ceffyl yma fyd. Da iawn iddi hi fyd. Wych, mae'r egni yn tu ar fi hun, Beth. Sa'n siŵr, sa'n siŵr. Wedi bod yn cystadlu dinan bore yma? Do, wedi bod yn y cylch gyda'r adran by, caseg adran by. Ia, yn y mwt. Ddim di wneud cystal ar rhain. Na, ond y mwynhau o hyd. Do, do. Da iawn. Odi yma'r Rhanfrid, mae'r adran yma yn dod ag egni newydd ar y dydd Iau. Odi, mae fe. A mae'n ystod mor eang o deipe yn y Rhanfrid. Mae'n neis gweld gwahanol bethau'n dod at y brig a gweld be'n neis beirniad gwahanol ar y diwrnod. O ran yr adran, os na nifer o frydfeydd yn arbrofi gyda'r Rhanfrid pan ti'n meddwl am y brydfeydd pur? Mae yna ambell I un. Llai fi'n credu yn hoffi cael rhyw fath o brofiad bach na arbrawf bach na beth sy'n hoffi stico at un peth neu gilydd. Ond mae yna ambell un yn enwedig gyda'r adran by fi'n credu. Ni'n gweld lot o bobl yn newid rhyngthyn nhw a wedyn yr adran dy ni'n gweld ambell un yn bridio rai mwy o seis wedyn. Chma? Croesi cob gyda rhywbeth mwy I gael rhyw fath o deip chwaraeon wedyn. Felly bridio I bwrpas? Fi'n credu wrth fi mewn I bridio, mae angen cael rhyw fath o bwrpas mewn golwg mwyn dewis yn benodol pa farch neu pa gaseg I ddefnyddio I gael bych chi moyn yn diwedd. Mae'n gallu bod yn arbrawf ddiddorol yn dweud? Odi, mae fe. Odi, mae fe. Odi. Liz Hampson sydd wedi bridio hwn. Mae Heather yn bridio ponis adran A a adran Ec. Felly mae hwn bach yn wahanol iddi hi fyd, ond mae wedi bod yn eitha llywyrchus o blaen a mae'n cael mwy o look nawr. Ac ar ddydd Iau mae'n gyfle I edrych nôl tyma bach ar y sioe a tithe Beth di mwynhau 2023. Fi wedi mwynhau, odw, fi wedi mwynhau, fi wedi gwneud rhywbeth hollol wahanol, fi wedi dangos yng nghoben, felly fi wedi tico un bocs bach yn hunan, a nes I fwynhau hwnna mas draw.
A fi wedi cael amser neis, fi wedi gweld lot o bobl sydd wedi gweld nhw sbel. Felly, do, fi wedi joio. Da iawn. Byddai'n fach o gwely hynny. Bydd pawb. Fi'n credu. Neb yn gosod cloc lawr bore fori, gobeithio. Na, gobeithio. Na, gobeithio. Felly rydym yn sylfaenau nawr i'r dosbarth nesaf o fewn y Ceffylau Gwedd i dosbarth 2-9-8 gyda'n 2 cysyllteuwr yn y prif cyrch. Mae'r ffroenen uchel ac am reswm da hefyd. Dyma ni Trindod Celtic Lord, yr ebol sydd wedi ennill y Pencampwriaeth Ifanc gyda yr Rhanfrid. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, dyma fi gyda Pencampwr y stoc ifanc yn y Brydiau Rhanfrid Cymreig. I'm with the champion of the Youngstock classes in the Welsh Part-bred. How are you feeling? I know this pony's bred by Liz Hampson, who usually breeds the Welsh breeds, and has ventured into the Part-bred. Well, I'm thrilled because obviously he's won as a yearling at the Winter Fair. He's bronze and silvered every year from being a yearling. So to come and get his gold in his 3-year-old year is fantastic. You did just mention the stallion that this pony's by. Tell me a little bit about him. Well, he was gold medal winner 2018 and 2019, and then overall Part-bred champion as well. Following in Dad's footsteps then. His mother's a gold medal winner as well, though. Well, he's bred in the purple. Many, many congratulations and good luck for the rest of the day. Diolch. This morning goes to exhibit 557, and that's Vicky Stevens with Annadale Fold. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. Many congratulations to you all in class 43.